strike, tangiri. Wih, mantap, hajar. Wih, mantap. Wih, mantap. Acang-acang guys. Wih, panjang guys, panjang. Aduh. Wih. Aduh, kadit. Oh itu. Wow. Tarikan. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi dulur-dulur. Kali ini Oyak petualang mau mancing giling. Nah, ini lokasinya di Citerep, Labuan ya, Panimbang, Citerep ya. Kita berangkat jam 6. Target sih apa aja yang nyangkut. Oke, saksikan terus keseruannya. Tetap di Oyak petualang Jelepet. Itu tim lagi kerja benar. Oh, ini. Oh, dua. Rakitan, Bang. Oke, ini lagi nambah rakit. Ini si bungsu lagi makan. Ya, itu Pulau Liwungan tuh, Pulau Liwungan, Citerep. Ini lagi iri botong. Oke, mancing guys, sebenarnya babak pasti ajak ya. Iya, biar nggak hulung, healing. Dia lagi casting nyoba-nyoba. Siapa tahu ada tangiri ngelamun. Oke, kita siap mancing. Nih kita pakai umpan hidup ya. Kita coba mancing dasaran dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ombaknya lumayan. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi nak tutup belah ditutup. Camplok dambai. Coba aku pecat ya. Orang mau kendala terus muter. Langsung baik, wih. Langsung disambar. Ada tuh. Wih, strike. Wih, langsung. Apakah babon? Menangเลยbaik. Tuh, ikannya tuh. 2. Widih. Stereo euy. Eta tah wadahna eta tah meta. Iya. Heeh, nu handap wadahna. Takana pun bae nu. Mantap. Kita dapat langsung stereo. Lumayan. Oke, lanjut lagi. Gitu kan tahan baik kita tah. Kita aya baik gitu duduk gitu enggak. Tuh ayaan tuh. Ayaan ieu. Sampai temeran di. Heeh, buka eta buka. Terus entos saya tanu bayu mah. Gulung setik. Nah,
Terus gulungnya terus. Nah. Ih, ikan lemin. Ikan kecil. Kita buang. Mulai nyut ke dulu. Itu ada gitu baik. Tah doang ala. Oh, iya merada gede baik. Kurang dua. Sekarang sama aja. Kita tadi nyangkut. Itu. Main tadi deh. Kuningan lagi, kuningan. Tekan encan. Gas. Pencet tengah. Ada. Wih, ada. Dua bayi lah. Kerong ternyata iya nugan nuti tadi balang buang saja kita rilis ini kerong ini jorok buang oke. Dapat tenggiri tuh dia. Anaknya. Mantap. Dapat tenggiri lumayan. Mantap, jos. Wah, mocel. Tenggirinya. Mocel, guys. Apa itu, Kadi? Mocel. Waduh. Tenggiri ya? Oh iya, tenggiri lagi aja putus. Dapat acang-acang? Dapat wih, mantap. Ikan panjang, guys. Widih. Mantap. Wih, awas ngojos pula. Mantap sekali. Wih. Betis, guys. Itu baru namanya. Belum, guys. Coba Mang digini dipegang ekor sampai kepalanya. Begini, lumayan panjang. Wih, mantap sekali. Jos ganos. Uhuy. Strek, guys. Aduh, mamang eta strek. Aduh, babandulnya itu kadeulean beureum dong buah jebuk, guys. Buah jebuk naik, guys. Guys, buah jebuk 60-an, guys. Guys. Wah, tuh, guys, udah mulai kadeulean tuh keton-keton panjang sega belut. Acang-acang lagi, guys. Acang-acang, guys. Guys, itu gurilapan, guys. Guys, tuh lah gurilap. Mantap. Mantap. Berontak dia, guys. Ajeleng-ajelengan. Coba. Segede apa itu? Tigelang lengan, guys. Hampir 80 cm. Mantap. Tangan karak. Gimana Mas Bayu, gimana? Mantap. Waduh, mantap ya. Babon. Strike. Widih. Wah, ini kapten strike. Ayo, boleh. Aduh, bubur semua kurang ya.
Oke. Wih. Wih. Wih, aduh. Mocel. Narik sekaligus. Aduh. Aduh, gagal Bella. Wih, strike lagi. Mantap betul. Aduh. Lepas lagi ternyata. Ada legenda macam-macam. Kita pakai spoon. Oleh kapten. Ukuran 40 gram. Kita coba jos, kita casting tangiri. Bismillah. Kita casting. Kemudian ada sambaran, ini ada sambaran. Strike, tangiri, wih mantap, hajar. Wih mantap. Ini dia kapten kita nih. Lagi melawan tangiri. Wih mantap, hajar. Wih, wih. Strike lagi. Aja tengiri lagi tuh, tengiri lagi. Rame. Wah, mantap bos. 4 jari. Aing sekawur ke rumah Bador, enggak diganggu. Emang kapten gak ada lawan emang. Tengiri dong. Wih. 4 jari. Mantap sekali. Jos pokoknya. Oke, ini kapten kita lagi ngerawe. Ada orang. 50.000. Ngerawe bikin ini kurang kanak. Boro-boro dek nyokotnya. Karunya. Bisa kurang lain nak. Nambung urusan nak. Batu orang. Bisa lewat Pak, udah teleponan Pak. Strike guys, strike. Oh itu. Wow. Mocel guys. Gas. Wih, mantap, tarik. Wih, mantap sekali. Wih, mau nyonyot sekali. Wih. Naik dong. Naik, mantap. Wih. Ikannya mantap. Wih, mantap sekali. Wih. Naik dong. Mang, sini Mang. Lihatin sini Mang. Pegang dua tangan Mang. Awas Mang, raga gubrus. Mantap. Petualang jelepetan ya. Wih, mantap. Babon panjang. Wih. Yakin jelepetan sekali. Wih. Strike guys. Aduh, mamang eta strike. Aduh, babandulnya itu kadeulean beureum dong, buah jebuk guys. Guys, buah jebuk 60-an guys. Guys. Wah, tuh guys, udah mulai kadeulean tuh keton-keton panjang sega belut. Acang-acang lagi guys. Acang-acang guys. Guys, itu gurih lapan guys. Guys, tuh lah gurih lap.
Tuh. Naik. Ya. Mantap. Tuh. Woi, mantep. Berontak dia guys. Gancok. Ajelang-ajelangan. Coba. Segede apa itu? Gelong nih, Bay. Tigelang lengan guys. Hampir 80 Dua tangan, Mang. 80 cm. Mantap. Tangan karak. Gimana Mas Bayu, gimana? Mantap. Waduh, mantap ya. Babon. Kita coba spot baru. Dites aja. Wih, srek. Ayo mau duluan kayak gitu. Wih, si black, si belong. Nah, si belong mulai ada. Belong guys, lumayan. Ditarik di bawah karang guys. Di bawah karang tuh, aduh, tarikannya. Wah, kita tarik dikit-dikit, keangkat tuh, detik-detik tuh naik tuh. Tuh naik tuh. Piraku ladot. Iya, itu berakutnya. Ladot batu marah. Kata banyak snack lah. Jaring mau mulai mana di mah? Ya, dapat ikan ini nih. Orang pemacang. Ikan aneh. Hah? Strike. Weh, strike. Strike ikan panjang lagi. Gaskeun, Mang. Mantap pisan euy, hajar ku. Wih, guys, strike. Strike mengade. Mengade strike. Wih. Acang-acang, guys. Wih, panjang, guys, panjang. Aduh. Wih. Aduh, kadit cuek, tarik dewe. Aduh. Wih. Alon-alon, guys. Awas, alon-alon. Awas. Mana guys? Acang-acang. Segede betis guys. Itu baru. Lihat ikannya. Wih, ikannya panjang banget. Wih. Wih, Marlin Monroe. Wih, gede. Wih. Wih, ikannya men. Wow. Wih, landing. Saudara-saudara. Acang-acang na yung malay nanog. Nah, baru itu lauk. Cek saha manuk. Adalah. Mantapnya, Mang. Jelepetan. Oyak petualang. Jelepetan. Serak, guys. Serak. Hei, aku dapat pogot. Lain pogot tinggi tahu. Naon yuk? Lok memek. Guys, mana guys? Guys, apa ini guys? Oh, ini dia guys. Akhirnya pogot guys. Mantap. Kokok, perut. Guys, lumayan yang ini guys. Ini lumayan guys. Lumayan mantap. Wah. Dibanding.
Ini mah ikannya koneng guys. Jadi ini agak ancul-anculan deh guys ya. Aduh. Mamang Legon lagi ngebetot-betot tengkek kayaknya. Oh, tengkek lagi guys. Lumayan guys. Tiga jari nyangkut ya. Nah, Pak, Jo. Oke, Jo.